India Radio Kohima, tsie puotei keba 5 di tsiepfü 55 te, süla Angami nu mhathochieko sedetatuo. Rükengu kengu rüse bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. Dr. Murugan we Union Kilonser chükevorko donu therietho puo chü di Phek District nu Avangkhu Indo-Myanmar tierie rünau mehoshüte. Südu Nagaland Staff Selection Board we CSR kephrükelie la viva voce pie baketuo pushüte. Ato Kilonser Narendra Modi mu Medan Kilonser Neiphiu Rio we Earth Day pie bakelie nu lhenu kinyiko pekru kecü nu le se mhachü kehie vo morokesuo pushü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Union Kilonser of State for Information and Broadcasting, Fisheries, Veterinary and Dairying Dr. L. Murugan we Union Kilonser chükevorko donu therietho chü di Avangkhu Indo-Myanmar tierie rünau Phek District, Nagaland mehoshüte. Murugan we ndu Avangkhu nu vokecü ki rünamiako, phrütamiako mu thenumiapfükoe u krü tsa zho se di kenei nunu puo zelie si. Dr. Murugan we International Trade Centre nunu mechü ze kerüchü di Ato Kilonser Narendra Modi sorkarie niathu peso teibu bahurei tierie thechüko chü kehielie ketuo phrakeshüu kekhro lashüte. Murugan we pusacü India Act East Policy pemvü di two lane chadu chü se vor Avangkhu tierie tsoshüketuo la pesikeshü kemhie di sanction chüshüwate. Mu mhatho-u kezitho nu sedetaketuo pushüte. Puoe pukeshü puo kemerüu liro International Trade Centre Avangkhu nu keba hau we mhatho mhachü mu thelhi thethau nu vikuo mu zha parkelieu zhapu chülieketuo pushü. Kilonser we Kewhira tsokelie ki departmental business kehou kedzü puo Directorate of Information and Public Relation, Soil and Water Conservation, Animal Husbandry and Veterinary Services mu Fisheries and Aquatic Resources ko ze di Raj Bhavan nunu kehoulie. Nagaland Staff Selection Board, NSSB-e Combined Staff Recruitment Examination teicie 2022 la viva voce teiu kechü zha 24, 2023 nhie yawi nu sedetaketuo se pesishüte. Secretary cum Controller of Examination, NSSB kitsa nu pesikeshü viva voce la teisozha rhiekeshü hau liro Department of Personnel and Administrative Reform Nagaland kitsatie nu chatha khashü. Pesishükecü viva voce la candidatesko bu official website of the board nssb.nagaland.gov.in nunu meholie mu thezhoko medzi menuolie morokesuo pushüte. Naga Student Federation, NSF we Combined Staff Recruitment Examination, CSRE, 2022, Nagaland Staff Selection Board, NSSB bu ta ze di khakeshüu viva voce la democratic agitation-u chü motaketuo pushüte. NSF kehou khrütau Kewanye Tep mu Secretary Education Medovi Rhi unie ndu pushükecü Nagaland sorkarie uko mhachau u teitso chü di mehoshütuo phrashükewa la ukoe hau pepiwaketa pushü. Federation we NSF khro keba federating units mu subordinate bodies aspirants mia krünuoko mu mechüu puotei pete nu uko sie thashü di kephrünuomia mu khrekesamia bu vi kehielieketuo la mhachükeshüko pete kepezie pushüte. Ato Kilonser Narendra Modi-e ndu Earth Day teisozhau nu kijü bu vi rükrü balieketuo la u rhie u teitso chü di mhachü kebako tsheshüte. Modi-e tweet nu pushükecü India we lhenu kinyiko pekru kecü nu leu la u kha tsishü di u kelhouzho mu lhenu kinyiko ze lhou mene balieketuo pushü. Nagaland Medan Kilonser Neiphiu Rio we pushükecü, u khie u mhu bie perhu kebako mehoshü di süko kerüguo la mhachü keba u kijü bu vi mu mevilieketuo pushü. Rio we tweet nu pu di puo kemerü nyi keba pushü mu Earth Day teisozha teiu nu U khie u mhu pekru pevie balie mu rüguo balieketuo la u hüshüketuo kemerü pushü. Ndu Nagaland Meidam Kilonser Neiphiu we Union Kilonser for Information and Broadcasting, Youth Affairs and Sports Anurag Thakur mu Advisor to Meidam Kilonser Abu Metha uko kehou kecü nu Youth Affairs, Media Affairs mu rüzhü chü kehieketuo kepulie. Rio we tweet nunu pusacü Union Kilonser we Nagamia bu vi kehielieketuo la puo nounyü keba ngu di puo thezie shüte. Nietsie thedze hako All India Radio Kohima Station nunu keyiekeshüko rünyülie ba. Siro Angami nu thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie kevi pie pesishüya. Wokha Panton Ajit Kumar Ranjan we pukeshü, Wokha nu Doyang peu nunu Merapani chadu nu kevo chau kechü zha 22 nunu 28 khise keba 5 nunu keba 10 ketso, mu kechü zha 29 nhie liro teisozhau pete gari bu takecü khaketuo pushüte. Panton we pukeshü chadu kekha hau liro kerükrie nu pesuo kebau mhathou chüketuo la di pushüte. Indian Space Research Organisation, ISROe Polar Satellite Launch Vehicle C-55, PSLV C-55 mission nu Singapore mia satellite kenie tupfü di Satish Dhawan Space Centre, Sriharikota, Andhra Pradesh nunu ndu petakeshüu khrieliete. ISROe tweet nu pushükecü le mu merü keba tuoi di bagiu we satellite sele kilometer 586 circular orbit nu bakelie pesishüte. Nagaland State Cooperative Bank, NSCB Limited Vice Chairman Kekionlo Lee mu AGM Mhathung Khuvon siro staffko mha morokesuoko meho mu kehou kerüchü kecü rüve puo Pfutsero, Phek, Wokha, Mokokchung, Changtongya, Tuli mu Mon branchko nu voshüliete. Vice Chairman we bank nu mha morokesuoko mehoshülie mu puoe pushükecü bank we network branches 21koe ngukemo mu sikemo mhanya kemhie di u state nu kishükinyi thau bu rüchü sierkelie pushü mu branch kesa huo khrüpie Noklak, Longleng mu Shamator nu khashütuo kezhü pushüte. India 38th spot World Bank Logistic Performance Index-u tsoliete. India we teicie 2014 cie kekhotho 54 nu tuolie, derei teicie 2014 nunu vor 2022 ketso India we thechü 16 rühe kholiete. Ato Kilonser Narendra Modi-a hau u chü kethepfu kecü mu rüdi rükrükecü mhatho puo üshü. Niuland Panton we pesishükecü Aadhaar updation mu chü kemezhükecü va kenieu district khronu kechü zha 24 nunu ziephie teicie 2023 pebaketuo pushüte. Kicha mu rüna rüna di Panton Meribu nunu chülie nu chashüte. Ndu Archery World Cup teicie 2023 stage 1 nu Antalya, Turkey nunu rüzhü pebakelie nu India team Jyothi Surekha Vennam mu Ojas Pravin Dotale nie Shin Yi-seon mu Shenxi Lu China Taipei 159 mu 154 nunu penyüwa di mixed team gold nguliete. Hau sa di India we va kenie World Cup gold medal mixed compound rüzhü nu vikelie pushü. Mu voketa World Cup 3 Paris 2022 teiu nu rei Jyothi mu Abhishek Verma nie gold ngukelie se pesishü. Ndu Nagaland Cricket Stadium Sovima nunu 3rd Ziro Memorial Under 19 thepfuko Inter District Tournament pebakelie nu Chümoukedima bu wicket 6 nunu Niuland penyüwa di kevitho chüliete. Aloto Sumi Chümoukedima bu kevitho bowler chülie, Vishal Shani Niuland nunu kevor bu kevitho batsman chülie, mu Shiringlo Thon Niuland bu kevitho wicket keeper chüliete. Thedzeko tsite.